Salom, puja tuah, salam sehat man banta kerina Mamre, si nikelengi Tuhan Jesus Kristus. Malem ateta, sekalak paksana kita banci ncidahken ukurta metedeh, ngerembakken diri man Dibata. Bage pe, mesikel ateta tetap ndatken kebenaren katana. Sekalenda pe banci ka silakoken PA-nta, anak gia tetap denga silakoken secara kundul pedauh-dauh. Sabar kita nimai banci paksa jumpa pedempak ayo, tapi tentu la ngkurangi kiniulin penembahenta man Dibata. Adi semangat kita ras tutus ateta tuhu ngelaksanaken PA-nta. Mari dage ersikap kita guna bengket ku bas PA-nta enda. Si penangki lebe ende-enden pujinta arah kitab ende-enden si buat ende-endenta nomor 202. 202, siendeken ayat 1 ras ayat 4. Marilah ras kita ertoto, toto kita. O Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda ilebe kami gelarNdu si badia, Tuhan. Dingen tetap kami ngataken bujur, sebab Kam nge Dibata si sembah kami, Kam nge Dibata si erkuasa, guna njujurken keleng ateNdu si la erkeri-kerin i bas kerina perdalinen kegeluhen kami. Seh ku bas paksa enda kami lit bas mejuah-juah, raduken kekelengen kami, terkhusus anak jabu kami pe. Janah terlebih-lebih Bapa, malem ate kami, i tengah pergumulen kami lit denga, tapi jujurken Kam kesempaten man kami, guna tetap banci ngerembakken diri ku Kam. Bage pe kami tetap ndatken kesempaten ngaloken kebenaren kataNdu i bas Pustaka Si Badia nari. Sekalenda pe banci kami er-PA. Anak gia la kami banci pulung jumpa pedempak ayo i bas ingan si sada si sikapken kami. Tapi pedauh-dauh gia ingan kami kundul, Bapa, ersada kap ukur kami ras pusuh kami. Lako mpermuliaken Kam, bage pe ketedehen ate kami ngaloken pasu-pasuNdu, terlebih kebenaren kataNdu. Sabap e Bapa, i bas kami ngelakoken PA enda, terlebih bas kami ngoge ngerenungken kataNdu. KesahNdu si badia dage nampati kami, guna ngasup ngidah ras ngaloken kebenaren kataNdu e, namaken ku pusuh ras makekensa si gedang-gedang geluh kami. Alu bage ketandan me kami anak-anakNdu si erdibataken Kam, Dibata si mbadia kuasa, Kam nge penalemen kami si tuhu, sebo dibata-dibata si deban. Padahal Kam pe perukuren kami si la ngena atendu sekerina si nganggu kami, gelah terbegi man kami Kam nge ngerana i bas penampat KesahNdu si badia e. Aloken pertoton kami, Bapa, ngerana Kam kami enggo sikap ngalokenca i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina, senina Mamre si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi nats bahan PA-nta sekali enda ibuat i bas Kitab Kejadin. Kejadin atau Kejadian pasal 35, bindu 35 ayat 1 seh 4. Kejadin 35 ayat 1 seh 4. Mari ras-ras kita mperdiateken alu megermet natsta enda. Bas bahasa Karo bagenda isuratken, Jakup ipasu-pasu Dibata i Betel. Nina Dibata man Jakup, "Laweslah kam minter ku Betel. I jah me kam ringan. Pajekken i jah sada batar-batar ingan ersembah man bangKu. Aku kap Dibata si petandaken bana man bandu i Betel, sanga kam lompat nadingken seninandu Esau." Erkiteken si e ngerana Jakup man keluargana ras man kerina kalak si ras ia, "Ambekkenlah kerina dibata-dibata si deban si lit bas kam. Urasi bandu, maka kam bersih kerina, jenari pakelah uisndu si bersih. Sitadingken me ingan enda, lawes kita ku Betel. I jah kupajekken ateku sada batar-batar ingan persembahen man Dibata, si enggo mulai aku sanga i bas kiniseran, si enggo ngarak-ngarak aku ku japa pe aku lawes." E maka ibereken kalak enda kerina dibata-dibata si lit bas ia man Jakup, ras anting-anting si ipakena pe itanemken Jakup kerina barang-barang i teruh batang kayu si galang deher Sikem. Enda me kata ndai, sirangilah kuasa si gelap. Sekali nari, mejuah-juah, salam sehat man banta, teman Mamre kerinana i bas kekelengen Tuhan. Kesangapen kap sikerajangenta erdibataken Dibata si nepa langit ras doni, si petandaken diri man banta enda i bas Kristus Tuhanta si nebusi kita pe, ras si tetap nemani kita, negu-negu kita i bas palan geluhta alu KesahNa si Badia. Engkai maka sikataken kesangapen man banta? Sebab jumpa me kita ras Dibata si petandaken diri man banta, Dibata si tuhu-tuhu. Engkai maka enda sekali nari kataken kesangapen? Di erlajar kita ku bas pemeteh si lit bas doni enda, katakenlah agama, adi secara umum, mungkin secara definisi kal mungkin la ilengkapi, la lengkap banci situriken i jenda. Tapi unsurna tentu litna agama e me litna sada pengakun manusia. Maka di luar dirina lit kuasa si la ngasup ia ngangkaisa ngantusisa, ras i bas keterbatasen dirina ka sada bagin nari, ras i bas keterbatasen dirina, jenari ngakui lit kuasa si deban mencoba menggapai kuasa si meganjang ndai, ras ngarapken pasu-pasu, pengkawali, penemani, ras erbage-bage seh ku bas keterkelinen i bas kuasa si ganjangen akapna si ndai. Jadi, kerina si lakoken manusia e dari, katakanlah, kebutuhan religiusnya, dari situlah beranjak agama-agama si lit i bas doni enda. La kita ngerana soal si e, tapi pemahamenta sebagai kalak si tek man Tuhan, maka justru kita erdibataken Dibata, labo Dibata si idarami kita. Tapi secara kalimat banci kataken justru Dibata si ndarami kita alu hadir bas doni enda bas Kristus Tuhanta, ras Ia enggo nebusi kita alu kematenNa i kayu persilang, nangkih ku surga nikapken ingan man banta, tapi la ka kita itadingken melumang, Kesah Si Badia, Kesah Dibata si erkuasa, e ka negu-negu kita. Alu bage, enda me sikataken kita kesangapen. Terdauhken senina Mamre si ikelengi Tuhan, perikopta, natsta ngerana soal Jakup. Ise Jakup e? Anak Isak. Ise Isak? Anak Abram, Abraham. Ise Abram? Abraham adalah orang yang dipanggil Tuhan secara khusus dari tengah-tengah masyarakat, termasuk sanak famili keluarganya, yang justru menyembah ilah-ilah yang dipahami saat itu sebagai ilah yang patut disembah, tapi labo Dibata si tuhu bage kin. Jadi catatenta bage kin. Jadi, i tengah-tengah sangkep nggeluh sebagai rupana erdibataken dibata-dibata si labo Dibata si nepa langit ras doni, si mungkin ipahamina sebagai rupana, idilo me Abraham, Abram, paksa si gelarna, "Berkat kam ku negeri si kutuduhken bandu pagi, kubahan kam jadi bangsa si mbelin, kupasu-pasu kam, janah arah kam nterem bangsa ndatken pasu-pasu." Alu bage, ketika Abram mengambil langkah untuk mengikut jalan Tuhan, je me ia ernalem man Dibata si nepa langit ras doni, si negu-negu ia menuju ingan si tetapken Dibata si madasa inganna tading rikut ras kesusurenna. Bage me siangkai kita senina Mamre si ikelengi Tuhan. Yang berarti bahwa pada zaman Abram, ayahnya yang tinggal di Ur Kasdim, Terah, Haran saudaranya, Terah ayahnya, tinggal bersama-sama masyarakat sekitarnya dengan menyembah ilah-ilah si ipahamina man sembahen paksa si ndai, jenari itarik. Guna kai e? Tentu guna ncidahken kegeluhen si ersembah man Dibata si tuhu-tuhu, si nepa langit ras doni. E maka, enda kari pengalaman-pengalaman ras pemahaman-pemahaman si ibereken Dibata man bapa leluhur Abraham, Ishak, Jakup ini, dan juga cikal bakal bangsa Israel, keturun Jakup enda kari, terakhir nanti pengalaman itu terwujud dalam yang tercatat di Alkitab adalah hukum Taurat yang memang dikatakan tertulis oleh tangannya Allah sendiri yang diberikan kepada Musa. Kai e? Intina enggo sieteh bage kin. "Aku me Dibata si mulahi kam i Mesir nari. Ola lit bas kam dibata-dibata si deban. Ola patung," dan seterusnya, dan seterusnya, dan seterusnya. Ngatakensa maka, "Aku me Dibata si tuhu-tuhu." Ya, jadi sidah enda. Jadi, ngerana kita Jakup, pasti kita ngerana soal bapa leluhur umat Israel, Abraham, Ishak, Jakup, yang dipersiapkan menjadi alat Tuhan menyatakan bagaimanakah menyembah Allah yang benar, labo ilah-ilah. Anem gia, ya, pasti dalam prosesnya banyak saja yang harus dialami. Abram yang sudah mengikut jalannya Tuhan juga, ada juga saat-saat dia terpeleset, dabuh. Aturen ia tading i taneh Kanaan, lawes kang ia ku Mesir. Ndeharana pe katakenna ka turangna, e pe erdosa ka nge ia. Jenari ikut-ikutna kang kata ndeharana guna ngempoi diberu, padahal ia enggo ipadanken ngaloken anak i bas Dibata nari arah ndeharana Sara, tapi ilakokenna ka nge. Itu catatan bagaimana Allah memproses manusia supaya menyembah Dia dengan benar. Bagaimana pe Ishak, anak si ipadanken Dibata man Abraham, enggo alokenna, janah kenca mate nandena Sara, ipempo Abraham Ishak enda ras Ribka, ipasu-pasu Tuhan, nggeluh i bas pengkawali Dibata, tubuh anakna kembar Esau Jakup, enda bahanna bage kin. Kai si jadi? E ka me sekali nari jumpa kita ras Dibata si sembah kita e, yang bukan menjadikan kita menjadi robot i bas adepen Dibata. E kap meriahna siakap erdibataken Dibata si sembah kita e. Artinya bahwa Tuhan memproses dalam dinamika kehidupan. Esau disukai oleh ayahnya karena pintar, ahli berburu, dan Esau suka akan hasil buruannya. Jakup orang rumahan, ngena ate nandena. Si baba ngena atena ka nandangi anakna, padahal anak kembar. Yang akhirnya terjadi tipu menipu, akibatnya Jakup ini berangkat. Jadi, si ngerana kita soal proses uga Dibata mengantar orang-orang untuk hidup beriman secara dewasa man Dibata si sembah kita. Mamre si kelengi Tuhan. E maka, kenca rubat ras Esau seninana, kenca enggo itipuna raduken ndai nipusa bapana, Isak, paksa enggo seleng, ia harus lompat i bas perdalanan menuju rumah mamana, kuta mamana, Laban. Tengah dalan latih akapna tunduh ia. Em i Betel, buatna batu jadi inganna medem, banna jadi bantalna, bas ia medem ndai, cidahken Dibata man bana, kuga lit redan seh ku langit, janah gejap kal Jakup maka la banci lang Dibata si Mada Kuasa si njumpai ia. Maka lakokenna me kai si patut ilakokenna bas ingan e. Peristiwa teruskenna perdalanan. Nah, paksa enda natsta ngatakenca maka Jakup iperentahken Tuhan gelah ngelakoken pengelako tanda erkehamaten nandangi Dibata si Mada Kuasa, ras hanya nembah Dibata si Mada Kuasa e ngenca. Jadi, suruhna to kam ku Betel, rumah roti, rumah Allah, je kam tading, ban bagenda, ban bagenda, tanda kam mehamat man bangku, e maka berkat Jakup ku je, Jakup ku je. Ras kai si jadi, iperentahkenna bagi, adi enggo kita jumpa 10 pedah Dibata enggo tangkas, jenda langsung icidahken man Jakup sampai denga hukum Taurat diberikan Allah kepada Musa, jenda pe enggo isingetken bas bahanta enda. Maka, nina Dibata, "Laweslah kam minter ku Betel, i jah me kam ringan, pajekken i jah batar-batar ingan sembah man bangku. Aku kap Dibata si petandaken bana man bandu i Betel, sanga kam lompat nadingken seninandu Esau." Ini hal yang pertama. Yang artinya adalah, aku me Dibata si Mada Kuasa, si enggo ncidahken bana man bandu, enggo kucidahken diringku man bandu, bage me kap kata gendekna Mamre si kelengi Tuhan. E maka, bahanlah batar-batar ersembah man bangku. Jadi, lebe hal yang utama yang patut dilakukan oleh manusia, yaitu menyembah Allah yang benar, menyembah Allah yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, bukan ilah-ilah. Lebe, menyembah Allah. Terlepas lebe soal ilah-ilah. Menyembah Allah yang benar, Allah pencipta langit dan bumi, Khalik langit dan bumi, si Mada Kuasa, si ncidahken, si petandaken dirina man manusia. Si wajib ilakoken. Tapi berikutna, erkiteken si ngerana Jakup man keluargana ras man kerina kalak si, ambekken kerina dibata-dibata si deban si lit bas kam. Hal yang pertama menyembah Allah yang benar, tapi lampiran dari menyembah Allah yang benar, singkirkan semua ilah-ilah lain. Sekalenda istilah bimbingan PA-nta, e me kuasa-kuasa kegelapan. E me gegeh, kengasupen, pemeteh, ras kai si debanna si ialoken i bas ilah-ilah, bukan Allah Khalik langit dan bumi. Di luar si e, em si singetken kita, em dibata-dibata si deban. Jadi, Jakup ngangkai kal, adi benar payo tutus ate ersembah man Dibata, singkirkanlah, buanglah ilah-ilah lain i bas kegeluhen enda. Engkai e, adi istilah temanta, so em kuasa kegelapan, bage kuasa terang, lit i bas Dibata si sembah kita, adi genduari kita nggelarisa alu tangkas, Dibata si tandai kita i bas Kristus Tuhanta, si tetap nugu-nugu kita i bas penampat kesahNa si badia. Em Dibata si tuhu-tuhu, em Dibata si benar, em Dibata si napa langit ras doni, si kuasa engkelengi kita. Di luar si e, tentu semua itu adalah ilah-ilah. Oke, kin? Jadi, adi ate ersembah man Dibata, buanglah kerina. E maka Jakup secara konkret ndai ngatakenca maka, ambekken kerina dibata-dibata si deban si bas kam, urasi bandu, maka kam bersih kerina, jenari pakelah uisndu si bersih. Engkai e, so sitadingken me ingan enda, ingan apai? Ingan yang menyembah ilah-ilah, ingan yang bukan dikehendaki Tuhan mereka diami, gelah lawes ku Betel. I jah kateku kupajekken batar-batar ingan persembahen man Dibata, si enggo mulahi aku i bas kiniseran, si ngarak-ngarak aku, ku japa pe aku lawes. Dibata si Mada Kuasa, si ngarak-ngarak aku, si ngkawali aku, si enggo cidahken dirina man bangku, em ateku kusembah. Janah irespon kalak enda umputunna, e maka ibereken kalak enda kerina dibata-dibata si lit bas ia man Jakup ras anting-anting si pakena pe tanemken Jakup kerina barang-barang tur batang kayu si galang i deher Sikem. Secara gendek, inilah penyembahan yang benar akan Allah Khalik langit dan bumi. Allah yang Maha Kuasa, Allah yang mengasihi, Allah yang pemilik segalanya, buang kerina ilah-ilah si deban. Sebab Ia me Dibata si tuhu-tuhu. Enda hal yang prinsip. Engkai maka bage senina Mamre si kelengi Tuhan? Ngerana kita soal okultisme, kuasa gelap. Situhuna kerina e, intina adalah ngungkapken kurangna kinitekenta nandangi Dibata si tuhu. Me bage nge katakanlah jimat, la ka siakap cukup Dibata si ngkelini kita e, kari ngkawali kita perdalanenta, e maka sipindo ka denga jimat, ya, nah, sipelajari nge ka tabas-tabas, sabap la siakap Dibata, cukup kuasa Dibata njayam kita, adi sinai, penderas, penergang, isi daging, pemanis, pelaris, lapis, lapik, ntah kai deba nai. Ya, terlepas bas gelar-gelar e kerina, situhuna kata gendekna e ungkapen adalah kurangna kinitekenta nandangi Dibata si tuhu-tuhu, situhuna ngasup ngkawali kita i bas kerina keadaan rikutken peratenna. Janah adi siampung sitik kal, erjumpaken Dibatanta si tuhu-tuhu e, ya, kelek-kelek kebiaren, kelek-kelek kiniseran bas doni enda, paling-paling ujungna bahasa manusia si tading doni enda kematen nge ngenca. Sementara Dibata si tuhu-tuhu e ngasup mpekeke kita i bas si mate nari. Enggo icidahkenna arah Kristus Tuhanta si enggo keke i bas si mate nari, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, engkai maka kita dianjurken nadingken kuasa-kuasa gelap, jimat, tabas, ras si debanna kerina, karena itu adalah menduakan Allah. Ungkapan, maaf, menduakan Allah berarti kurang kinitekenta nandangi Dibata si mbahaita ngasup ngkawali kita, ma e nge. Jadi adi bage situhuna ngerana soal kinitekenta, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi alu kata gendek kepeken sekalenda pesan teks si bas kita dat enda man usisinta kal Jakup, gelah sidat nanamna ersembah man Dibata si tuhu-tuhu e. Ertina, sisembahlah Dibata si tuhu-tuhu, enggo, si enggo kuakap nge kin. Sisembahlah Dibata si tuhu-tuhu, si nepa langit ras doni, kita jine malem ateta, sabap Dibata si tuhu enggo petandaken diri man banta i bas Kristus Tuhanta, lanai kita kidaram, lanai bo kita termampa-mampa, lanai bo kita erpala-pala menggapai Allah itu, karena justru Dia sendiri yang datang menyapa kita, bahkan hadir di tengah kehidupan kita, Immanuel. Jenari Tuhanta ndai enggo nebusi kita alu kematenNa i kayu persilang, nangkih ku surga, nikapken ingan man banta, Ia nge si mada kuasa, surga si doni, i doni enda pe kita la ka tadingkenna melumang, iberekenNa Kesah Si Badia yang merupakan kehadiran-Nya di dalam diri kita, guna negu-negu kita. Taja bagi si ingetken kita ndai, bagi bapa-bapa leluhur ndai, tentuna bicara bas dirinta pe enggo lit Kesah Si Badia, labo jadiken Dibata kita robot. Abram ndai, adi nilah atena, nilah denga kang. Jakup ndai, adi nipu atena, nipu denga kang. Tapi proses Dibata adalah makin sempurna, makin sempurna dalam pengenalannya. Bas natsta enda kal secara khusus, teridah bentuk penyembahan yang benar. Sembahna Dibata si tuhu-tuhu, i bas ingan si itetapken Dibata, jenari iambekkenna kerina keterkaitenna ras dibata-dibata si deban. Jadi, nah, termasuk ndai anting-anting ras kai si debanna kerina. Tentuna kita genduari mungkin jimat, baba-baban, lapik, tah kai deba istilahna, tabas, bas gajut-gajut, pupuk, ntah si debanna kerina, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Kerina ibuang kalak e ndai, itanemkenna pe, gelah olanai e nawin pusuhna. Jadi, enda prinsip utama. Jadi, em pasalna maka kita kalak Kristen labo meriah ukur Dibata bermain-main dengan apa yang disebut okultisme, kuasa kegelapan. Karena bermain-main dengan okultisme itu adalah bentuk ungkapan kekurangpercayaan bahwa Allah yang Maha Kuasa mampu memberikan yang terbaik buat kita. Maka kuakap Mamre si kelengi Tuhan gelah ola iampang-ampangi kita. Engkai maka buang Jakup ndai? Sebab ia kuatir kal e ngabati kalak enda. E ngabati kalak enda. Erlajar kita ku bas Minggu Reformasi pe si enggo silewati, ternyata Josia pun melakukan seperti itu. Jadi, genduari enda pe lit bakar, bakar, bakar nina, engkai kin, anak dia kadang-kadang ya tanpa bermaksud untuk menghakimi, menjudge siapapun itu, tapi kalau kasusnya seperti ini pasti tidak benar. Enggo ka iklemna ka misalna, enggo ka uis adat budaya, uis nipis, uis kapel pe, enggo ka dianggap barang perbegu kerina, iya, enggo ka salah kaprah bage kin. Tapi kai inti jenda? Bukan soal bakar-membakarnya yang paling utama, yaitu yang paling utama adalah bagaimana kita mampu melepaskan diri dari keterikatan, keterpautan, kemitraan kita dengan penguasa-penguasa kegelapan. E nge si paling penting. Jadi, tanemken ka gia di je nge ukurta lalap, lit oratna tutung gia, adi kang ingetan lalap, bage nge bage kin. Jadi, tapi ya secara umum orang melakukan pembakaran ini, tapi berharap tidak salah kaprah juga sampai yang tidak perlu dibakar juga dibakar. Tapi intina adalah kuga gelah ula kita menjalin keterkaitan dengan ilah-ilah lain. Alu bage pas penemanta man Dibata. E maka mulih kita ku Jakup ndai, ia ngenanami kesangapen erdibataken. Engkai e, Dibata e, engkai? Sebab lanai inen, lanai ipenanam-nanamna bas ilah-ilah si deban, tapi si penanam-nanamna adalah nggeluh erdibataken Dibata si tuhu-tuhu, nggeluhna kegeluhen i bas terang, sebab erdibataken Dibata si nepa langit ras doni si kuasa engkawali ia. Em jadi sikerajangenta, senina Mamre si kelengi Tuhan, ola kenca kai pe silakoken i bas doni enda, termasuk menyembah ilah-ilah, melakukan hubungan dengan okultisme tadi, apapun ceritanya, tidak ada yang hakiki kehidupan dunia ini. Adi nininta nai, lit kang mesera matena nina, termasuk aku opungku pe sanga 110 tahun umurna. Enggo bagi anak-anak e mulihi pe, beratna pe mungkin tading 20 kilo nari nge, bagi mbestangna gelgel sampai 80 kilo pada dewasana, pas matena tinggal 20 kilo, enggo bagi anak-anak e mulihi, gedang umurna. Adi nina orang tua, nai panna lapikna nina, panna lapikna nina. Tapi kai si jadi, ni Karo sanga si ndai langa kalak si tek, ni Karo kami kal si mupus bapa, justru sebelum ia iperidiken, cara kami memang enggo iperidiken ia, ia ka me erban upacara. Upacara bagaimana melepas apa yang disebut lapik opung ndai. Talangina ka tarum rumah, maka banna ka upacara, guna kai, gelah enggo banci mate. Lang tek aku serlape bage banna mate nge opung ndai, bage bage kin. Yang artinya adalah dia yang punya itu semua toh berakhir juga dalam kematian. Itu yang kita maksudkan. Sementara Allah yang kita sembah ini adalah Allah yang berkuasa sampai dalam kekekalan. Bas doni kematen pe erkuasa, janah kematen lang kuasai ia, ia nge kuasai kematen, ras berekenna kegeluhen man banta. Alu bage, tak ada alasan untuk menjalin hubungan dengan kuasa-kuasa kegelapan. Sebab cukup nge kuasa Dibata njem kita senina Mamre si kelengi Tuhan. Man bana kita ernalem, man bana kita ersukuten, terang perdalanenta, sinanami terang keleng ate Kristus i bas kegeluhenta enda, malem ateta katawari paksa pe. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si aloken kami, peringetken man kami maka oratna kami nggeluh erdibataken Kam saja ngenca. Tutus ate kami nembah Kam, guna se tadingken kami nge dibata-dibata si deban ras kerina perangkat-perangkatna. Alu bage teridah pusuh kami bersih ngadap man baNdu, nanami kami nge kai si patut ialoken kami idur Kam Dibata si Mada Kuasa. KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Adi bas bimbingenta senina Mamre si kelengi Tuhan nina, turiken pengertinta kerna pendilo Tuhan i bas nadingken iketen okultisme nari, sue ogenta nina. Jenda banci sidiskusiken, share, tapi man Jakup ndai, berkat kam ku bas ingan i ja aku petandaken diri man bandu. Sembahlah, bahanlah batar-batar," nina. Ras irespon Jakup alu berkat ku je, nadingken inganna i ja nari suruh Tuhan, jenari buangken kerina perangkat-perangkat si ncidahken penembahen nandangi ilah-ilah si deban. Kuakap banci si ban secara kalimatta bas grupta banci kita share, saling berbagi. Si peduaken, cuba situriken pengalaman ras pengidahta kerna ulih make okultisme, tapi kuasa gelap i bas kegeluhen enda. Ya, kuakap kita Mamre rata-rata nge lit pengalamenta atau pengidahta. Aku ndai nuturiken kerna opung. Kerna opung, mate pe mesera, terpaksa anakna ka nge erban upacara. Oke, bage sidah kita, lang soal kematian tetap nge Dibata, bage kin. Enggo dongkel ka iakap orang, anak kempuna pe tempa. Jadi bage ningen la ka pas, bage kin. Tapi bage me antara lain si idah kita di kalak si teriket ku bas ulih, erban hubungen ras kuasa gelap. Ras, adi sinusur literatur-literatur ngerana soal si begini, labo pernah lit free atau gratis ersembah man dibata-dibata nina. Erlajar kita bas Pustaka Si Badia pe, sampai demi menyembah ilah-ilah, ada yang harus mempersembahkan anakna si laki, anak si beru. Jadi bage me pada hari. Ras konsekuensina, labo lit kelanggengen bagi kata tandai. Jadi aku secara pribadi enggo ndai kutidahken pengidahku ras pengalamanku i bas keluarga. Ya, puji Tuhan, ni Karo ndai kenca ras kami enggo iperidiken, kin langai pe paksa ia erlajar kerna kata Dibata, proses iperidiken. Luar biasa perbeben pergumulan kami, e pe kuakap banci kang jadi masuken jok penungkunun tenda. Asal benaken rende ertoto, mis beltek ni Karo ndai merenda bagi keramik e piherna, ras ngerana mis ia, "Ola ganggui peninggerenku enda ta," la kueteh pitah kai istilah, tapi itulah kata yang diungkapkan. Tapi dungna ketika kita bertekun, akhirnya, ya, dalam tanda petik boleh dipakai istilah mereka kalah lah, ras labo kin pe mungkin banci menang erjumpaken Dibata sembah kita. Dungna peridiken ni Karo ndai, adi ngerana kita soal pengidah. Kuakap kita Mamre pe melala kal pengidah-pengidahta kerna si e, si rujungna kari tentu mebabai kita lebih konsisten, tetap nggeluh erdibataken Dibata si tuhu-tuhu ras ndalanken peratenNa. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Sikap kita guna ngedesken persembahenta i bas PA-nta enda, ras mpateguhi renungenta ndai, alu ngendeken ende-endenta nomor 187, 187 enda pe mpertegas renungenta ndai, si endeken ayat 1 ras ayat 3, 187 ayat 1 ras ayat 3. Tege kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergege bangku, Tuhan saja man diriku tentu. Marilah ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si ni Surga, Bapa si Mada Kuasa, Dibata si nepa langit ras doni, tetap kami erlebuh gelarNdu si badia dingen ngataken bujur, sebab sangap kal nanami kami, Bapa, i bas ketutusen ate kami nembah Kam alu payo bas kegeluhen enda, ras ndalanken rikutken peratenNdu jine alu penugu-nugu KesahNdu si Badia. Malem ate kami ngenanami kiniulinNdu bas keleng ateNdu si mpar subuk arah pasu-pasuNdu. Seh maka katawari paksa pe lit kesempaten man kami ngataken bujur. Bujur Bapa, paksa enda pe banci kami mereken persembahen. Tentu mpermuliaken Kam saja nge, bage pe guna kiniulin gerejaNdu, guna persadan kesaksin pelayanan, terkhusus i bas Mamre pe. Jenari tentu la kami lupa erpengendes ku adep-adepenNdu. Kerna geluh pribadi kami, jabu kami, dahin kami, usaha kami, ras kerina aktivitas si banci lakoken kami i doni tinepaNdu enda. Gelah kerina e ilakoken kami i bas penegu-negu KesahNdu si Badia, ras i bas kerembaken ras Kam. Alu bage la kami la erpapak i bas dahikenca, janah la juru kemalun kekurangen kami pe. Tapi simpar kami ibahan Kam, Bapa, sebab sue ras pendiloNdu nandangi nini kalak si tek bapa kami Abraham, maka kami idilo labo saja terjeng i pasu-pasu, tapi pe maba pasu-pasu i bas kegeluhen enda. Tek kami cukupi Kam kami kerna si e. Jenari Bapa, totoken kami bas paksa enda. Kerna kalak ntah maun lit denga teman-teman kami si teriket ku bas kuasa-kuasa kegelapen, rikutken perdalinen kegeluhenna erbage-bage dalanna si erbansa tertawin ia ngelakoken si e. Bapa si ni Surga, Bapa, bere kesempaten man bana guna pulah i bas iketen kuasa kegelapen nari, gelah nggeluh i bas terangNdu si tuhu-tuhu. Nanamina kesangapen eribataken Dibata si Mada Kuasa ras ikelini. Bapa, mekuah ateNdu, pasu-pasu Kam kekelengen kami kerinana. Pake teman-teman kami ras kerina kalak si sekelewetna, guna mpersigi ras mbabai ia guna nadingken penembahen nandangi dibata-dibata si deban, jenari nembah Dibata, Kam Dibata si tuhu-tuhu. Pasu-pasu Kam pelayanan-pelayanan si ilakoken kami nandangi teman-teman kami si bage rupana pe. Jenari Bapa, i bas paksa enda, toto pe kami ku Kam kerna perdalan gerejaNdu, gelah tetap jadi saksi kegeluhen si ersembah man Dibata si tuhu-tuhu, sebo man dibata-dibata si deban, termasuk di era genduari enda pe. La kepe njaminsa i bas paksa teknologi super canggih dalani kami, erbahansa la lit kalak nari si ersembah man dibata-dibata si deban. Tetap denga kuasa kegelapen, Bapa. Kuah ateNdu, Bapa, gelah banci gerejaNdu banci jadi saksi guna ncidahken ras mpersingeti naksiken maka Kam nge Dibata si Mada Kuasa si tuhu-tuhu. Bapa si ni Surga, paksa enda pe tetap kami ertoto nandangi teman-teman kami kerinana si denga bas penakiten, pepalemken, Bapa. Janah man kami kerina bereken kejuah-juahen, umputen kegiatan kami pe, endesken kami ku bas tanNdu saja. Terlebih tetap kami ertoto ku adep-adepenNdu kerna pergumulan bersama kami paksa genduari enda, virus corona. Bage pe perpudi enda ka enggo ka mulai ka teridah erupsi Deleng Sinabung i sekitar kami, kade-kade kami, Bapa. I bas kerina pergumulan enda Kam nge Dibata si tuhu-tuhu. Ajari kami tetap erpenalemken ku Kam saja, Bapa, la bene ukur kami, janah tuturi kami kai si man lakonken. Gelah termasuk virus corona sope lit vaksin pe disiplin kami njaga protokol kesehatan. Taluken kami penularen virus COVID e terputus rantai penularenna, renanken disiplin kami. Ras i bas kondisi lit pergumulan kami bersama, si tatang-tatangen, si keleng-kelengen kami kerinana. Totoken kami pemerintah kami pe, gelah tetap pentar memimpin bangsa enda, gelah alu bage tetap kami ngenanami kiniulinNdu i tengah-tengah bangsa negara enda. Terpuji Kam, Tuhan, enda me pingko-pingko kami, enda persembahen kami. Reh kami ku Kam ngendeskenca i bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami merasa as ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, salain peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i doni si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Cuah-cuah man banta Mamre, salam sehat, seh jumpa ka kita i bas kegiatan berikutna. Bujur.